Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, servisu hamutuk ho Alfándega, Aduaneiru Fronteira, ita halo ona lansamentu ba Jembatan Timbang ne'ebé maka tuir Dekretu-Lei númeru 6, iha dia 8 de abril barra 2005, ne'ebé mak bandu kareta sira ne'ebé mak tula sasán tama mai tenke ser tuir dekretu-lei ne'e haruka. Iha dekretu-lei ne'e, nia fó iha buat rua mak sira tenke ser halo. Ida, sira tama mai tenke ser selu taxa ordinária, pasajen de ordinária, i segundu, sira tenke ser selu pasajen de verifikasaun. Signifika katak dekretu-lei ne'e hatete katak kareta sira ne'ebé mak tama mai tenke ser, kareta sira ne'ebé mak tula naha sira-ne'e tenke ser tama iha tasi ne'ebé maka governu estabelese tiha ona iha fronteira. Iha dekretu-lei ne'e mós mensiona ona kategoria, iha kategoria haat iha ne'ebá. Se kategoria ida mak A, primeiru ne'e mak ba kareta sira ne'ebé mak ho roda haat, roda haat ne'e, sira taxa ordinária, sira tenke ser selu 30 dólar. I ba kareta sira ne'ebé mak roda neen, ne'e sira tenke selu taxa ordinária 35 dólar. I kareta sira ne'ebé mak roda ualu tenke selu 40 dólar. I kareta sira ne'ebé mak roda 10 ba leten tenke selu 45 dólar. Iha mós ne'e, iha hanesan ohin ha'u mensiona ne'e, ba taxa de verifikasaun, quer dizer, kareta sira ne'ebé mak tama mai, sira tula naha, tanba iha dekretu-lei ne'e limite tiha ona, bandu tiha ona kareta sira-ne'e labele tula liu saida mak dekretu-lei ne'e hatete. Katak kareta sira ne'ebé mak roda rua to'o roda haat, sira só bele tama mai Timor tula sasán 5 ton, ka 5000 kilogram. I ba kareta segundu, ba kareta ne'ebé maka roda rua, ka eixu rua, roda neen, sira sei bele autoriza tama maka 8 ton koma 500 kilogram, ou 8500 kilogram. Terseiru, ba kareta sira ne'ebé mak eixu rua ou roda neen, ne'e só autoriza tama mak 15.500 kilogram, ka 15,5 ton. I ikusliu ba eixu tolu ka roda 10 ba leten, ne'e só bele hatama 18.000 kilogram, ka 18 ton. Ne'e katak kareta ho sasán hotu. Ne'e, ou seja, tetu ne'ebá. Agora, se liu, saida mak halo? Iha dekretu-lei ne'e mak regula tiha ona katak sasán ne'ebé mak nia tula liu, nia tenke ser selu por kilo 5 dólar ba Estadu. Maibé nia selu hotu i sasán sira-ne'e nia tenke hatún iha fronteira. Antes ne'e, hatún iha ne'ebá, nia buka fali kareta seluk, hodi tula fali mai. Ida-ne'e maka ita halo ona sosializasaun ba maluk sira, i ita halo lansamentu ona, maluk sira bele ba haree katak agora daudaun sira mós ita loron hira ne'e tuir informasaun ne'ebé mak kolega sira servisu fronteira katak iha redusaun katak kareta barak. Signifika katak ita komesa regula ona para atu nune'e ita proteje ita-nia estrada. Dekretu-lei ida-ne'e haruka DNTT atu servisu ho tuir saida mak dekretu-lei ne'e haruka atu